Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон. Баст у Кирилл ӕмӕ Мефодийы бонимӕ. Дыууӕ амидингӕнӕджы цардысты фарӕстӕм ӕнусы. Сарӕзтой фыццаг славяйнаг алфавит. Уый сси белорусаг, болгайраг, македойнаг, уырыссаг, сербиаг ӕмӕ украинаг ӕвзӕгты бындур. Бӕрӕгбоны кадӕн Вахтанговы номыл академион театры уыд концерт. Архайдтой дзы республикӕйы зындгонд артисттӕ ӕмӕ ансамбльтӕ. Концерты райдиан ӕрбацӕуджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, национ ахастдзинӕдты фарстаты министр Цуциты Аслан, Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епископ Леонид. Бӕрӕгбон саразыныл бацархайдта цӕгатирыстойнаг ӕхсӕнадон организаци «Русь». Абоны бӕрӕгбон канд Уӕрӕсейы бӕрӕгбон нӕу. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтдунеон бӕрӕгбон. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг чи у, нӕ зындгонд Къоста дӕр фыста кириллицӕйыл, фыста уырыссагау, ӕмӕ йӕ тӕлмац дӕр кодтой уырыссаг ӕвзагмӕ ӕнӕхъӕн дунетӕ дӕр.